Wari Sapuna Tabiribasingbu Taramna Oksari Ngasi amuk Tabiribasingdamakta Puduna Lakchuribu Wari Asigi Mami Ay amuk Halakkini Wari Asi Kongbrai Latfam Business na Ibirakpa Wari ni Lobirasi Ay amuk Halakkini Ayukki matamni Kul amagi Maikay pang na Malem amadi Mahaki marup singa Makoygi marup Jengthawgi yum tam na lai Chatliba khongsit sina makoygi aroiba khongsit oigini haibadi kaidonungda khalludaba wakhal oiduna sum lakpana marup jengthawgi yum yorakle makoy gari adu mafam chana khamlamlaga jengthawbu kawrai Rahulna Itaw jengthaw itaw asumna anirak ahumlak kawrakpadagi jengthaw su tanaduna mapanda thoklaklaga itaw ko yorakledana Imung da jangse asumna hairaga makhoi mayam imung da punna jangkre mataw Rahul na itaw jengthaw aikhoi ngarang haina kiba sa du phanglaba natro jengthaw na itaw sagi de aina ngasai na lawraga sema loirabani pharene adudi malem na adudi itaw chanaba tokse itaw na bam fam du chalaga party do apung phana ba tawrasi asumna jengthaw gi yumdagi makhoi punna amuk thoklakle Asum gari thawduna lakpana makhoi na hainaba mafamdu yauraduna makhoi mathang kumthanaraga makhoi gi potchai singtu paina duna sum singthakta karakle makhoi na asum singthakta karakpada Rohit na mapana mukta thoki ge haiduna mapan thokle makhoi mayam su ngaihak pothanari Rohit na mapan thokpa loiraga nongkhalakpa matamdadi nupi ama chatlibadu urami Maduda mana khali karinone asuk sukpasing sidabu yumga tarungkadrane miga leinaridrane asumna khanduna kayadi thoina khanjiludre asumna makhoi asum chingdu karakpana hujikti mafam adu yaure madudagi Rahulna mataw malam thengkinabani kanade thongba ekta horase chaksu lamana yadre Asumna makhoi purakpa potchai singdu puthokladuna semba horakle Rahul ga jengthawgana singthiri Rohit ka Mahesh kana maroi mapang semle Malemna chak thongnanaba mafam semle Asumna chak thongba hore chak ti loire yensang thongle Malemna makhoi ataina mobile da game sanari Malem ga jengthawga wari sanari itaw jengthaw Nakoi swaida iroi sasi sum phangbro jengthawna hui taw phange ado itaw hidak su phange wahi sida malemna itaw hidak tu pura jengthawna hui taw paire asumna chak chana na basem sari Rohit na ngasai u kiba nupi adu Rohit ti pungkaw kawduna mataw sing tamlamde chak chanari makhoi kharana hidak su painari asumna pung ani makhai khara helakpa tanja sida kari su tawramdaba atiyada amuba leichilna kupsin kre kallaba nungsit sitpa horakle akhak araw tawraduna nong su surakle asidagi makhoi singdu potchai loisilladuna makhoi gi gari leifam tana senthanari asumna sum chelakpana Rohit ki mitta nupi adu Lapna makhoi gari adugi mayada lakput urami hidak khara ngawbaga amuk yenglakpadadi kanasu lakpu uramdre asumna makhoi jengthawgi yum yorakle jengthawgi yumda jengthaw khakta leibani aduna makhoi matam khara mataw jengthawgi yumda leirasi haina yanare jengthawna su yamna haraujare asumna numit khara hokre Nongma Rohit amadi Mahesh makhoi ani chingdagi hai hekluge haina chatki makhoi ani na asum lakpada hainau pambi amada hainau kaya ama palibada ure amonba asangba kayani makhoi na sum heklingaida makhol ama taraklami yamna lapna taramba makhol adu makhoi ani gi manakta yamna nakna taraklami makhoi ani du karino khanduna tapna asum sangsilakpada matam aduda makhoi anigi tungdagi khut amana pairakhi
ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯐꯠ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯎꯔꯦ꯫ ꯐꯤꯚꯝ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯦꯁꯇꯤ ꯋꯥꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯔꯣꯍꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯖꯦꯡꯊꯧ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯔꯥꯍꯨꯜꯒ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯅꯁꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯂꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯔꯣꯍꯤꯠꯀꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯔꯣꯍꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯐꯤꯚꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯁꯤꯔꯒ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯔꯣꯍꯤꯠꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯔꯣꯍꯤꯠꯄꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯃꯍꯦꯁꯇꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯍꯦꯁꯀꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯔꯥꯍꯨꯜꯅ ꯃꯍꯦꯁꯄꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯍꯦꯁꯄꯨ ꯊꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯍꯦꯁꯇꯨ ꯎꯔꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯉꯛꯇ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯔꯥꯍꯨꯜꯗꯤ ꯋꯥꯟꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯃꯍꯦꯁꯄꯨ ꯂꯧꯊꯔꯒ ꯃꯈꯥꯗ ꯄꯨꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯄꯨꯜꯂꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯦꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯣꯍꯤꯠꯀꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯖꯦꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯀꯧꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯀꯌꯥꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯖꯦꯡꯊꯧꯒꯤ ꯈꯨꯜꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯔꯥꯍꯨꯜꯒ ꯑꯋꯥꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯦꯡꯊꯧ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯪꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯏꯄꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯒ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯖꯦꯡꯊꯧ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯀꯤ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕꯒ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯗꯨꯗ ꯖꯦꯡꯊꯧꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯄꯨ, ꯑꯩꯈꯣই ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯨꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯖꯦꯡꯊꯧ, ꯅꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥ ꯃꯤꯔꯝꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯕꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯂꯝꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯏꯄꯨ, ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ, ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯩꯕꯒꯦ? ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤ 15ꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯇꯧꯅꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯃꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯣꯡꯅꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯜꯁꯤꯡꯗ ꯂꯩꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯂꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯃ ꯆꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯟꯕ ꯇꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯆꯅꯨꯗ ꯏꯇꯩꯃ ꯂꯩꯍꯥꯎ, ꯀꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ? ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯥꯎꯁꯤꯡ, ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯏꯇꯩꯃ, ꯅꯅꯥꯎꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯟꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯇꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯒꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯅꯨꯕꯨ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯈꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯆꯅꯨꯕꯨꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯈꯤ꯫ ꯑꯇꯝꯅꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯅꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯆꯤꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯕ ꯂꯩꯍꯥꯎꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯆꯅꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯎꯇꯨꯞꯅ ꯀꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯆꯅꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯇꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ
matam khare ngko magi matam khare wari asumna haiduna chanu budi hat ki haide asumna numit adu mahaukhre nong ngale khul aduda laihau amadi chanu leiram dabuda khul adugi miyam pumbana thiba haunarakhi adubo phangbadi phangkide ngarang leihau amadi chanubu sarak tamkiba mafam aduda leihau amadi chanugi sendal amadi makhoina ngarang kaithel karubagi pot kaya taramba thengarakhi masidagi khulgi mising adu tingnaratuna miyamdu maikei kaya thokna haidoknaduna leihau amadi chanubu thiba amuk makha tana chatharami asumna sum thirakpada leihaubu hatkiba ching adu tamna khulgi miyam adu asum ching du karakle makoina khulgi miyamgi khonjel tarakpada tauksingna magi khongloi singduda ai nakoi tabra thongdoksi kana amata khangan ba yaba nate bacha nu pidu loisingkro aduga ikoi thura mafam si thaduk laga chatkin ba tausi maduda tausingi maruk khelena hoi do asumna hairaga chanubu hatnanaba chanubu makhut paiduna chingdun purami chanugi mamittagi mapi taduna karisu tawbadi ngamjadana wana khonjal tanik tanik nari sa phawbada nungsiba masakangi adubana khoidi shona phawba amukta sayongi phangdraba miyoi ba haiba wakhal leiba lausing leiba miyoi ba mapokta poklagasu na khoidi sada khena tole na khoina ngasi ai bu hat khibadi yai adubo na khoigi matam lakhini imabu minung silektana hat khiba adugi laman aina soidana khungkani ngasi ai bu na khoina hat khiba yai adubo ai soidana mo halakini ai ki waroisin ulakini tauksing kelen druba manos ratan amadi loya na khoi aina ngasi wari basidagi hena amuk wahangani otpa yabasu aina otkani na khoigi thawaidu loba aina nongmadi soidana lakani halo aiba halo wahi singsi tabada kelen kitang khautakti chai adubo tanjana yaraktrabada chanubu mangak samda thangna lendun halmi asumna chanu halamlaba matungda makhoi singdu khulgi miyam aduna khangki ukhidringaida mafamdu thadokdun chenaki asomdana khulgi miyam changduna asum thirakpada leihaugi asiba chang adu ujau amagi mathakta masada inkiba phi aduna thauri yanduna leramba ubada makhoi mayam adu yamna ngaknarami leihaubu udagi lautharaba matungda makhoi kharana chanubu amu thiba horaklami asumna sum ching adugi manung khara hanjina thirakpada haujikti ure chanuki thawai yaudrba hakchangna taduna leiribadu masidagi makhoi mayam changduna chanu amadi chanugi mama leihaubu makhoi ki khulgi mi poloi pham aduda chanu amadi leihaubu poloi naba puthoraklami masigi tanja sida tarang na ngalamba numit ki maithongda amuba lechil na kupsin khiduna akanba nuksit kaya sitpa horaklami khulgi ahal singdu masinda sonarami kari matawno kasigi mawong sidi asumna sum lakbana khulgi poloi pham adu gyore asidagi poloi naba sem saba pumba loiraduna mai chunaba tawrakpa matamda leihaugi mai chuba matamdadi karisu tawramdi maidusu phana phajana chakpa horakle adubo chanugi mai chuba matamdadi mai adu chau sungya yadre masidagi khulgi ahal amana ibungo sa masidi mata amani thuna maiba ama kauruna batawse hai masidi ekhoina ngamlaroi thawai magi apamba aningba leiba mali he thuna kauruna bato masidagi khulgi nupa makhoi ani ahum chatkiduna khul adudagi maiba tomalbu kaurure maiba tomalna mafamdu yorakpada masada karigumba ama phawraklami
Masidagi maiba tomaldu masada lairon khara sonduna masada nantajarami. Aduga mai cha uyadriba chanugi kuda leiriba hakchang adu tana changlaklami. Masida tomalgi masada karigumba chingnaba thawong kaya sum tawraklami. Masidagi tomalna khulgi ahal amabu kauksinduna wari ama sanarami. Tomalga wari sanariba ahal adu mamai adu ngangsilaklami. Aduga humangna masadu hausikti loire. Masidagi tomalna laisun khara sonba huraklami. Masidagi chanubu hapliba ku adu ninglaklami. Madu ubada khulgi miyamdu kibana masadu niklaklami. Ku adu ngayhak niglamlaga lepki. Masidagi numit kupsilamba amuba lesin adusu maikay khangdana paiki. Tomal asi khul asigita natana khul kayabo mahak na ngakpi senbiriba apawba maiba amani. Adubo ngasigi thawong asi ubada tomal makok paiki bani. Adubo tomal na thawai asibo namtharami. Asumna chanugi ku aduda may churami. Adubo handakti may adu chaklaklami. Masidagi poloiba adubo makoy karana asum loisinki. Asumdana maiba tomal na imungi lamyaida phak ama thaduna ngasagi thawai adugi wakhal ama khanduna leirami. Tanjaduda tomalgi nakong mayada nasonana. Ay amuk halakini. Ay wari ki waroisin ulakini. Wai singasi tomalgi nakongda nasonana taraklami. Masidagi tomaldo. As sore. Ngasidi pumnamak mangba tare. Asumna tomaldo chanubu poloi kiba mafamdo tana laklami. Mafam adu yaurakladuna chanubu tomalna lairol sonduna magi thawaibu kaurami. Chanudu asawbo maithong amaga loinaduna tomalda hairaki. Karigi aibo nangna namthaduna thamlibano. Masigi oirakadaba tholakadaba pumbadu nakhoi mayoknanaba sem saduna leyo. Tomalna nate ibema nang sawurkeno pumnamak mangba tari khanduna aina nangbu namthaduna thamkibani. Ibema nang aibu waraugano nangi wari pumba ai loina khangle. Hausikti ai nangi damak leplagadabani. Minungsi leitraba makhoi singdu nangna para tambiyo. Ipagi ibema nangsi ai ichamakni haina khalagi ko. Ai su nangumbi isanapi ama leirami. Adubo mipatta singi makuta takiduna isagi masakto aroibu oina uba phangkidabani. Makhoibu laman khumningki. Adubo aigi sinpamsi amuba machu taihaningkidabana. Makhoina ngasi phawba hingjakibani. Adubo ngasidi isana pumnamuk mayoknaro. Isada pangal thongna pumba ipan haplage. Ngasidagi nangna pamliba pumba thinthapa tawdana mayoknaro. Asumna tomalna chanubu namtharambadu laison soduna pumnamak lokthokduna chanugi ningba thunganki. Asumna numit adum haukre. Chanu amadi laihau aduga tomalgi machanupi thoibu manghankiba makhoigi mari makhong khangnanaba tomalna tausingbu senaba horaklami. Tausing hausikti nupi thire macha amasu leire. Asumna hokiba thawdok pumba kauduna nungaina leiraklabada matamsida khanghoudana tausing khoigi thong adu kanagumba amana kanna thilaklami. Masidagi tausingna kanano thole asumna hairami. Aduga thong adu hangduna yengbu matamda kana su leiramde. Tausingna kana oiri janone. Asum khalladuna amok yum manungda changlakle. Tausingna khangdrabanani. Chanugi thawaidi tausing khoigi yumthakta chattuna leiribani. Chanuna tausingi machanupana tumliba kaadu tamna changlaktuna chanugi akiba masak adu utuna tausingi macha adu hatnanab hotnarami. Angang adu amuktang kanna kaplamlaga tumina laiki.
Makol adu tabada tausing amadi tausing nupi langlen makhoi ani prap prap changnatuna masabu yenglubadadi makhoi ki masa adu siduna leramle mataududa tausing amadi langlen makhoi ani machabu kau tuna teng thaduna kablaklami mataudu uraga chanugi thawaina tausinggi yunggi akoibada khakna noktuna akiba khonjel hairaklami mamagi mafamdadi masadagi hena nungsiba karisu leite imagi mamang maktada sarak tamkiba macha ama oiriba aigi mang maktada imagi thawai laukiba numittuda hairumkiba wahidu kaurabra ai amuk halakini aigi waroisin ulakini hairumkibado numit adudagi ngasigi thana sahi 15 mapung phare nungaiba yaba nungaire hausikti nakhoigi matam laklei awabagi sarukna nakhoigi aduga nungaibagi sarukna aigi oiragani mataudu uraga chanugi thawaina tausinggi yunggi akoibada khakna noktuna akiba khonjel hairaklami mamagi mafamdadi masadagi hena nungsiba karisu leite imagi mamang maktada sarak tamkiba macha ama oiriba aigi mang maktada imagi thawai laukiba numittuda hairumkiba wahidu kaurabra ai amuk halakini aigi waroisin ulakini hairumkibado numit adudagi ngasigi thana sahi 15 mapung phare nungaiba yaba nungaire hausikti nakhoigi matam laklei awabagi sarukna nakhoigi aduga nungaibagi sarukna aigi oiragani wahi asi hairamlaga tuminna laikre numit tumasu haukre tausing ngarangi wahi kayado asum ningsing wakhal amada tauduna leiringai mahaki marup manos laktuna leirami manosna itaw tausingna itaw laira phamo asumna haiduna makhoi ani phaminari masidagi manosna wari ama haudoklami itaw ngarangaina mapan thoke haiduna mapan tholakpada nupigi saban manba ama itaw khoigi yumthaksida satuna leibado aina urami aina samban marumdagi lona yengboda nupi adu sanu yamna male aingonda mamit khana yenglamlaga khonjel kana lauraki maduda isu kimanduna yumda thuna sangsilaga phamungda tumthagi tawringaida ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯅꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯆꯨꯝꯂꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯛꯂꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯈꯛ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ ꯃꯅꯣꯖ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯊꯛꯄ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯅꯣꯖꯅ mathanta ahing sida hidak paiba nungaigadaba mande itaw drubaga oina ngasidi pen ngaurubana pharani khaluduna druba hauba laklami manosna itaw druba leibro maduda druba su taraduna itaw kari lere maduda manosna kari su leite itaw ngasidi hidak khara pairusena itaw hauba laklene maduda drubana as chap chari tho aisu hidak paining dana leramini chase mina ngaw han ki dingai da maduda manosna hoi tho chalase asumna haraga makhoi gi lekai gi yon fam amada laklami hausik makhoi ani hidak thakminari matamna asum haukibana hausik numidangi pung 10 makhai helakle tanja sida makhoi di nisaki ipakta tauribanina matamgi khongjel amadi haukiba thongdok kayagi wari singadu pungkaw he kawkre asumna sum haukibana ahingi pung 12 helakle masidagi hidak yoliba nupa aduna ibungo ni pungsi thengle ai thonglo lage loisina batoro masidagi pung adu yengbu matamda 12 ga minute 15 chalamle makhoi anisu loisilasi hainaraga mayum lomda punna hanminarakle matam sida yogi ni saduna akiba amata poktana wari ama sanaduna
asum laklami. Manosna, itaw durba, ngarang di, itaw toksing ko'y yumthakta, nupi ama chatlaga layba, ay na tengnay. Wado tabada, drubadu, kanna noklaga, thakbana khujai mukhaki thaklaga, ngawana, kharung ama thakpagi, maunga tawraine. Taba yaba wado, kharasu ngangu itaw. Aibu angang machadong kinanaba, liri bagay duro nang idubo. Itaw gisibu, parene. Adudi ay suwa malikine. Ngarang ay ko'y maningda nupi ama leblame. Maduda ay na munna yengsilubadadi ay ko'y maningda hoba awa thabi labaduda panek set po oilerame. Kanadabada yumthaktabu nupi ama chalikayna. Chalwada asumna mari samnadaba wari kaya ama asum sanaraga lakpana chanu amadi laihawbu ikai khumnaba manghankiba lamhang adugi mapa yausilakpada asaba nungsitna makhoi anida yeraklami. Maduda makhoi anidu chap manana karino idaw mayamuk thangaliduna lambisida makhoi ani wakhal ama khalaklami. Hoksik makhoi anin leiduba mafamsi chanu amadi laihawbu makhoi mayam changlaga ikai khumnaba manghankiba mafamduni haiba khanglaki. Masidagi makhoi ani kiba fauраklami. Pung yenglubada nongyai helamne. Masidagi makhoi ani thuna mayum yaunanaba chatnaba honai. Yogini saga tanja sida loina mangkibagum makhoi ani thuna chatlei. Matang sida Drubagi mamana ibungo imase nang lakmandabaduda nang thiba thokla-inine. Law chalasilo. Asumna hairaga makhoi anigi tungda makhoi anibu senabagum innarai. Khara sum chatlaga khul adugi turel macha ama cheliba mafam adu yaurakle. Matam sida Drubana ima babadi tumahuraba. Asumna hanglakpada kari su khumlaklamde. Leithoktuna yenglubada Manos amadi ngasaidagi makhoigi tungda inarakiba mama su leiramdre. Drubadu tawfam khangdana sum tung hanna akoibadu yenglaga sum lakpada karigumba amada khudi thiduna tusilami. Drubadu chaina khanglaga karino khanna magi phone gi flash adu on tawduna karino khanna yenglubada magi marup Manoski asiba masa adu lambi adugi mataida tamthina halaga asiba hakchang oina leirambaduda Druba masadu akiba amadi pakhatpana kari tawgadabano haiba khangdana tumina leptun lermi. Tanja sida nasonana masidi lemna amata thararoi. Asumna Drubagi nakongda taraklami. Drubadu kirabasu mamaidu tapna leithoroktuna yenglakpada sanugi saktam kairaba phibam adu Drubagi tungda leptun lermi. Drubadu amuktang kanna lauramlaga wanthaki. Mathangi numini khul adu irang langlami. Maduda tauksing kari tawba yaurabano khana masu miyamna chenariba adhomda masu chelaklami. Hausikti masu ure. Druba amadi Manospu tamthina halamliba phibam adu matam aduda mahaki marup Khelen loya amadi Ratan tauksingi manakta sangsillaktuna tauksingbu wari ama sanasi haina mayamduna leiriba mafam adudagi khara lapna puthoraklaga Khelena itaw tauksing aikhoidi yam jingnare. Wa adu tabada tauksingna karibo kanada maduda Khelena Drubagi phone puthoklaga tauksingda yengalami. Maduda tausingdu masu tu chunglami. Druban sidringai mikupta magi phone da asumna irami. Mahak halagre chanu halagre nakhoi chekselu. Asumna message ama irami. Masidagi makhoi singdu wa ama tanasi haina Khelen khoigi yumda makhoi punna pulami. Tauksingna harai ito mayam chanugi thawaisi aikhoina amadi khulgi mayam pumba changduna magi aroiba mathau mangam tawba namit madudagi hauna magi thawai asi phajinun thamkarbani. Oja maiba aduna haibagi matung inadi thawai asi nangthokpa ngamloi haina khungi miyamda thajaba pikibani. Adubu
ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯩ ꯃꯗꯨꯗ ꯔꯇꯟꯅ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯁꯤ ꯆꯅꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯅꯤ ꯑꯁꯤꯔꯥ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯝꯂꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯇꯣꯃꯥꯜꯕꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯃꯥꯜꯁꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯑꯣ ꯇꯥꯔꯦ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯎꯁꯤꯡ ꯈꯦꯂꯦꯟ ꯔꯇꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯣꯌꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯣꯃꯥꯜꯕꯨ ꯈꯦꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯇꯟꯅ ꯐꯨꯗꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯆꯅꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯅꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯌꯥꯎꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯪꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯁꯤꯗ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟꯅꯅꯤ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯜ ꯍꯥꯞꯄꯒꯨꯝ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗ ꯆꯪꯖꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯐꯔꯦ ꯏꯆꯥꯁꯥ ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨꯅ ꯁꯣꯛꯄ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯗꯅꯕ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯤꯒꯦ ꯃꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯃꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯑꯃ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯗ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯔꯛꯂꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯆꯅꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜꯁꯨ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯅꯨꯕꯨ ꯇꯞꯊꯅꯕ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯟꯊꯅꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯊꯦꯝꯂꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯆꯅꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯒꯅꯨ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯅꯨꯕꯨ ꯊꯦꯝꯂꯝꯃꯤ ꯆꯅꯨ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯞꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯏꯄꯥꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯒꯤꯅ ꯅꯆꯟ ꯑꯩꯒꯤꯅ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯗꯣ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯆꯥꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯝꯒꯗꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯔꯝꯒꯗꯕꯗꯣ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯋꯥꯍꯜꯂꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯅꯨꯒ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤ ꯔꯇꯟꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯅꯤ ꯔꯇꯟ ꯏꯁꯤꯁꯤꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯇꯟꯁꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯐꯥꯔꯃꯥꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯪ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯁꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯔꯇꯟꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟ ꯌꯧꯔꯛꯀꯗꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯇꯟꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯃꯥꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯅꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯣꯌꯥꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯗꯦ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯔꯇꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯌꯥꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯅꯣꯝꯂꯒ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯣꯌꯥꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯌꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯥꯅ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯏꯅ ꯆꯅꯨꯒꯤ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯇꯟ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯆꯅꯨꯗꯨ ꯍꯤꯛꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯔꯇꯟꯅ
asum asum chelakpana makhoi gi yum yogdaba thongal ani ahum da ngairaba matam asida makhoi thongal dagi kana gombi ama magi manak tamna asum asum lakpadu mana su urami maduda ratandu amuk chenba hawi khara chelaga waraduna phamlingaida tunglomdagi kana gomba amana ratan gi manakta thauri huglak-lami ratana lokthoknanaba yamna kanna hotnajai adubo upai amata leiramde thauri aduna lakatuna ratan mafam adumakta harki mathangi numini ratan gi asiba hakchang adu ujaw amada thauri yanduna siraga leirambadu ubada khelen loya amadi tawsing yamna ngaklami khulgi miyamsu kinaba asum asum helaklami masidagi khul asi lai amuktang khurumsi hainaraklami wadu tabada tawsing khelen amadi loya pakhatnarami maramdi makhoi ki aron bapumba khangkiba tari khanbadagi makhoina hairaklami ipan khoi ma makhoina haiba swaibani khulsi amuktang di lai khurum hanbanadi pharabani aduda mama oza amaiba tomaldu amuktang kaururaga lai si khurumansi haibabu mama hoi ipan hoina kari khanbibage maduda gopalna ibungo phare amaiba tomaldu napal gopalna laktaba yade yamna luba wafam ama leire amuktang lakpiyu hairi haina nakhoi khara chalaga kaururo wadu tabada tawsing khelen amadi loya makhoi ahum laktuna amaiba tomalbu kaubu laklami makhoina tomalda haukiba wari pumba amadi makhoigi matangda karisu hairakpa yaroi haina hairakmi maduda tomalsu yarami khul yaurakladuna tomalna lai khurumba horami asumna lai khurumba loiraduna tomal amadi gopal wari sanarami itaw tomal handak khul sida thoklibasing asibu kari karamba mapogi mafamda asoiba akaiba tawkiba yawbagi oiridra khul sida handak thokliba thawdok mayam sibu itaw tomalna nate itaw masi laigi nongdam khol nate masidi achumba phangnanaba laman khumpani wadu tabada khulgi miyamdu wakhal amamam khanarami masidagi tomalsu mayum hankre khulgi miyamsu ratangi mathau mangam pangthokpadu yauramlaga mayumda hanakre maduda tawsing khelen amadi loya makhoi ahumdi ngasai maiba tomalna gopalda hairamkiba wadu tarubadagi sawbana makhoi ahum mai haurami masidagi makhoi ahumna numidang khara thengjilakpa matam aduda makhoi ahum tomalbu hatpa laklami makhoina asum lakpada tomal khoigi thongalda kanagumba ama leptuna leibadu urami asumna munna yengsilubadadi chanu oiramki chanuna makhoi ahumda mamit khana yengdun leirambadu ubada makhoi ahum maikei khangdan chenarami ratan amadi loya makhoi anina labuk phauduna kanna chelaklami tawsingna mayum tamna kanna chelami tawsinggi tungda kanagumba ama inarakpagi sahum ama phanglami tawsing kibana cheliba khongthangdu taptharakpagum tawraklami tawsingna tung hanna yenglakpada chanugi akiba phibam amada mamit khana yenglaga tawsingbu makokta sapu kanna chanuna uzaw amada thomjinduna tawsing adu wantha lami asomdana khelen amadi loya asum chelakpana makhogi khul adugi turel manak yauraklami masida khelen amadi loya adu waraduna ngaihak phamtharami chelakpagi wabaga ahingsum thengjalakpagi masa singdu muntaraklami asumna matam khara hokre toyana mikap thoglakpada khelen leiramdre mana akoibada asum yenglakpada kanagumba ama laptakna taduna leirabadu urami masidagi loyadu mafamdu tana chensilagi yenglami mana yenglubada taduna leiribadu khelengi asiba hakchang oirami yamna tamthin halami loyadu kibana masadu tawfam khanglamde asomdana tawsingdu gyan taraklami tanjatuda chanuna tawsingbu nongna makokta thomlami tawsing makok su kaire
amuksu gyan manglami asomdana loyadu kiresu kina tapna asum lakbana tawsingbu thamliba mafam adu yorakle tawsingi phibamdu ubada loyadu amu ka hena kiraklami tanjaduda chanuna loyabasu nungna makukta thomlami animak wanthadun lerami chanuna hairaklami asonbiri karisu tobang mloi khanduna sarak tamkibani karigi tumina leri phawgalo thongna yamna phakibadai changeng nasi nungsiraba imabusu ifamdagi munbikiba nakhoi na famda mittagi pirang sinthaduna imabu kanbinaba ijakibani hawsingna nakhoi mitki pirangdo amuk sinthare kanbinaba kapsinare hatkani asawbana khangba ngamdraba chanuna loyabu chingduna turel tamna puki asum lakbana turel mapanda chanudu chap leplaga loyadu turel da langtharami kyan mangkibana ising manungda loya irak na duna sirami asomdana tawsingdu makok kairaba tamthina otpa naiba tawraba tungda ngasaidagi wakhal mangluraba tungda amuk wakhal taraklami matamsida tawsingna ai walo asumna olaga thamlano wahidu taraga chanuna hatkani amata lemna tharoi nangna aroibani nangbu hatpagi pap aingonda phangloi nakhoina tawjabana nakhoina phangjabani wahi kaya si hainamlaga tawsinggi makokta achoba nungna nansinduna hatki wari asigi makha tarakba saruk adu season 2 da oina amuk punna khangminarasi kanana rohit amadi mahesh bu hatliba thawai aduna kana thoina matau karam sikiba chanugi thawaira thogi thawaira haibadu mathangi season 2 da amuk punna khangminarasi